Pungit or sipon? Madalog. Madalog. Ready ka na? Oo. Let's do the fast talk. Dula pa. Ido or kureng? Kureng. Ngaman. Ay, manay. Itik or baboy? Baboy. Ngaman baboy. Kay kakausang mga kay kapang ano daadang ng kakausang dahon. Lollipop or dulce? Dulce. Pinggan or baso? Pinggan. May bangs or wala bangs? Bangs. Ngaman. Nami. Nami ko may bangs. Oo. Maputi or maitom? Puti. Ngaman. Dahil maputi-puti ang panit. Chocolate or tinapay? Chocolate. Ngaman. Dahil favorite kong chocolate. Manibin or maligo? Ligo. Ngaman. Na magligo. Shoes or sandal? Sandal. Dress or short? Dress. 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 Baldi or timba? Baldi. Pungit or sipon? Sipon. Ngaman. Kay madalog. Madalog. Para di magbungit ako. Lights on or lights off? Lights on. Ngaman. Manami kung magsiga sa ato tayo hindi mag-burn out.